Neukheun lé Abu Tu Blang Bladeh. Uroe nyoe maté. Na mita aju. Tapi bèk nak lawan Islam, keumah neuh. Hana teungoh lam nuraka sapat ngon kinto. Nyoe hana teunak ureueng, hana kheun keu ureueng malam nyoe ngon hadih jak. Soe nyang keunong keu keunong keudeh. Geupeutrang lanteue lé Allah Subhanahu wa Taala. Ubena awak. Peue resep mak Islam bertahan? Terhadap ini pertanyaan, jawaban yang paling tepat, jawaban yang paling pasti adalah karena di Aceh mantong ramé ulama. Karena di Aceh mantong ramé dayah. Karena di Aceh mantong ramé ureueng nyang geujok aneuk bak dayah. Karena di Aceh mantong ramé ureueng chik nyang cinta ilmu agama. Karena mantong gurèe-gurèe geutanyoe, Abon, Abi, Walid, pimpinan-pimpinan dayah nyang geuseumeubeuet-geuseumeubeuet, nyoe keuh ma meutuwah resep sampai uroe nyoe mantong bertahan agama di Aceh, karena di Aceh mantong ramé dayah, ramé ureueng beuet, ramé ureueng seumeubeuet, mantong ramé ulama-ulama. Nyoe resep. Neukheun lé Abu Tu Blang Bladeh. Uroe nyoe maté dayah di Aceh. Uroe nyoe hana dayah lé di Aceh. Singoh Islam layèe di Aceh. Singoh neukheun. Lusa duroe, akhirnya maté. Uroe nyoe hana dayah lé di Aceh, singoh lusa Islam di Aceh mulai gadôh. Pakon meunan? Rupanya mak sekalian, inilah kebenaran sabda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa bil ilmi hayatul Islam." Dengan ilmu agama hidup. "Wa bil jahli mawatul Islam." Dengan kebodohan agama nyoe maté. Udép agama ngon ileumèe, maté agama ngon hana ileumèe. Pakon maté agama di Andalusia, pakon gadôh agama di Spanyol, di Portugal, karena hana lé ileumèe. Pakon di Aceh mantong na agama, pakon di Aceh mantong na Islam, Indonesia secara umum, pakon? Karena di Aceh, di Indonesia mantong ramé dayah, mantong ramé ulama, mantong ramé ilmu nyang berkembang. Nyoe mak rahasia. Bèk jak geureuntak-geureuntak lé HAM. HAM nyan kafé, Teungku, beutôi kafé. Kalau di sini ada abang-abang aktivis HAM, Anda cari beras di HAM, silahkan. Tapi jangan Anda komen sesuatu yang bertentangan dengan Islam. Ada hidup sesudah mati. Tempat yang terakhir kita kalau bukan sorga, pasti neraka. Jangan gara-gara minta beras, cari beras, cari makan, Anda relakan diri Anda kekal dalam neraka. Naudzubillah. Nyan na aktivis HAM mita breueh, na mita aju. Tapi bèk nak lawan Islam, keumah neuh. Hana teungoh lam nuraka sapat ngon Clinton. Nyoe Clinton hana tamong Islam. Kiban kon kafé, Teungku. HAM Aceh, ilôn kutusoe ketua HAM Aceh nyan, man beu-o kuak kheun na nyoe. Beu-o kukheun luwat ku. Ketua HAM Aceh dituntut kepada pemerintah Aceh, Gubernur Aceh, DPRA, agar menghapus kanun-kanun yang berbau Islam. Tolong buka situs Voice of Islam edisi 23 Agustus 2012. Bak VOA Islam. Nyan inan ituléh. Ituntut kepada gubernur agar menghapus kanun-kanun yang berbau Islam. Siapa bilang HAM itu bukan kafir? Meunyoe HAM luwa nanggroe jeulaih kafé. Meunyoe aktivis HAM nyang na inoe Aceh, aktivis nyan mungkin Islam, tapi kadang-kadang iseumayang pih tan, i hana irhah. Meunyoe misi HAM, tetap kafé. Apabila harta-harta negara terdapat pada tangan-tangan orang tertentu saja, Meunyoe harta negara tok bak jaroe-jaroe ureuëng nyang teuteuntu, maka bala Allah akan treun bak geutanyoe mi meutuwah. Uroe nyoe na lagée nyan peue hana? Ci neujaweueb keudroe nyoe. Dum tanyoe. Bék yo nibak neujaweueb, nyoe taneuk peuteupat malam nyoe. Nyoe hana teunak ureuëng, hana kheun keu ureuëng malam nyoe, ngon hadih jak, soe nyang keunong keu keunong keudeh. Meunyoe harta negara teudapat bak jaroe-jaroe ureuëng teuteuntu, bala Allah akan treun. Uroe nyoe geukheun lé ureuëng awai, nanggroe Aceh, nanggroe kaya, tungkat tapula, tungkat itimoh. Na su nyan awai peue hana? Rakyat lam nanggroe uroe nyoe morat-marit. Rakyat lam nanggroe uroe nyoe gasien. Rakyat lam nanggroe uroe nyoe trok bu na nyang hai teumé pajoh. Ho ka péng nanggroe? Jaweueb keudroe. Nyang teuka nyoe. Bék nyang reuloh lé gob meunan mantong, mangat-mangat mantong. Yoh ubit sayang, oh rayeuk leubeh tasayang, karena oh rayeuk ka leubeh modal teuh. Kon that geupeudeuh. Ubena umat Bani Israel, mak ngayah watée geupeudeuh droe Allah, jitak lé geulanteue mandum. Geupeutreun geulanteue lé Allah Subhanahu wa Taala. Ubena awak Bani Israel, inong dan agam, chik putik, tuha muda, jitak lé geulanteue, maté meusidroe tatinggai teungku. Maté mandum jitak geulanteue. Nyang keujeuet uroe nyoe meunyoe na sayang keu Aceh, na sayang keu agama Allah, Ahlussunnah wal Jamaah beuseulamat di Aceh. Kalon ulama uroe nyoe ho.